Не этпеге керек, эгер сиздинъ банк картанъыздан акша коьширилген болса? Айтпага, сиздинъ телефонга СМС келеди, банк картанъыздан акша коьширилген деп. А сиз болса алув-сатув этпегенсиз. Сондай вакытта алсувдырлыктынъ колына сиз туьскенинъизди билинъиз. Сол аьлде сиз тез болып банк картанъыздынъ ис-аьрекетин токтатынъыз яде банктынъ оьзинде аьризе язып калдырынъыз. Эгер сиз банк картасы ман оьзинъиздинъ ПИН-код номерлеринъизди бирге ысламаган болсанъыз, акшанъызды артына кайтармага уьмит бар. Банк картанъыздынъ ис йорыгын токтатынъыз. Непсекурлардынъ йолларын ябар уьшин тез болып картанъызды ис-аьрекетин токтатынъыз. Оны бир неше йосык пан этпеге болады. Биринши йосык, ол мобиль косымшада «токтатув» деген команда бар, сол команда ман пайдаланынъыз. Экинши йосык, иси йол ман пайдаланып тел согынъыз. Уьшинши йосык, онлайн банкте оьзинъиздинъ кабинетинъизге кирип, «токтав» деген опция ман пайдаланынъыз. Доьртинши йосык, банк картасына СМС йиберуьв мен ис-аьрекетин токтатынъыз. Эгер сизде бир банк карта болса, банктынъ оьзине картанъыздынъ номерин айтпаска болады. Бесинши йосык, баьри картанъыздынъ ис-аьрекетин банктынъ оьзине келип аьризе язып токтатпага болады. Акша кайтарув акында билдируьвлер этинъиз. Законга коьре, банк сиздинъ акшады артына кайтармага болар эди, эгер сиз банктынъ баьри айткан уьмитлерин толы кепте битирген болсанъыз. Каранъыз онынъ бир неше вариантларын. Биринши вариант. Йойылган акшады сиз тез ок банк куллыкшысына билдирмеге эткенсиз. Экинши вариант. Сиз банк картасы ман ПИН-кодты бирге ыслап турмагансыз, ят кисиге ПИН-кодтынъ номерин айтпагансыз. Эгер банк сиздинъ айткан коьре керисинше баска ой-токтас эткен болса, аьлбетте, акшанъызды артына олар кайтармаска болаяклар. Куллыгынъыз кайдай аьлде болса да, банктынъ оьзине барып аьризе язбай болмаяк. А аьризеди эки экземпляр этип язбага ярайды. Сол экинши аьризеде банкте сиздинъ аьризеге регистрация этилгени акында белги алынъыз. Акша урлав ол, аьлбетте, кыянатлык. Сол болган кыянатлык акында полиция куллыкшыларына билдируьв этпеге керек. Банк оьз исин тергеп караяк. Бизим Россия законы ман келисте банктынъ тергев иси 30 куьнге дейим созылмага болаяк. Банк артына акшанъызды кайтармага разы болады, ама бу исти артка тартады. Коьбинше аьлде банк келисуьвде артка кайтараяк акшасын болжалы 30 куьннен 60 куьнге дейим белгилейди. Эгер сол болжалдынъ ишинде сизге акшанъыз артына кайтарылмаган болса, сизге тек бир йол: суд боьлигине барув. Эгер дейим келисуьвде банк акша кайтараяк болжалдын коьрсетпеген болса, бу ис 7 куьннинъ бойында битирмеге керек. Ол Граждан кодексининъ 314-нши статьясы болады. Айтпага, банк сизге акшады кайтармага рас бармайды. Сонадай аьлде банктен акшанъызды кайтармаягы акында маглуматлар алынъыз. А эгер сол маглуматты сизге бермеге унамаса, тек сол заманда судка бармага ыхтыярынъыз бар. Не этпеге керек, эгер банк сизге законсыз болаяк операциялардынъ акында билдируьвлер этпеген болсалар? Эгер сиздинъ картанъыздан акша ят кисиге коьшкен болса, а банк куллыкшылары сизге билдируьвлер этпеген болса, банк сизге акшанъызды кайтармага тийислилер 2, 3, 4 ай озган болса да. Калай алсувдырлыктан банк картасындагы акшанъызды сакламага болаяклар? Биринши, банк картанъызды мобиль телефон ман байланыс тутынъыз. Эгер банк картанъыздан туьрленислер бола калса, сизге тез ок СМС келеек. Экиншиси, биревге де ПИН-кодтынъ номеринъизди санларын айтпанъыз. Уьшинши, банк картанъыздынъ экинши беттеги ясыртын кодты КФС яде КВВ кодты ят кисилерге айтпага ярамайды. Уьшинши, туькенде яде банк офисинде Банк картанъызга коьз салув исин мутпанъыз эм алданып кетип, ят аьдемнинъ колында калдырманъыз. Доьртинши, сизге ийгилик саклайтаган сайтлерден кызыксынув этпенъиз. 2018-нши йылдынъ казан айынынъ басыннан алып шек тувдыратаган баьри карталардынъ ис-аьрекетин токтатпага болаяклар. А эгер бир банк картадан баьленше карталарга акша амаллары коьшире калса, аьлбетте, ол бас дегенде алсувдырлыкка усайды. Банктинъ куллыкшылары сиздинъ банк картанъыздан кайдай да бир туьрленислер, аьдетте болмаган ислер бола калса, оьз клиентлерин бас деп тел согып билдирмеге кереклер.